Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Kreml mabüsi Ruslan Zeytullayev üçünci sefer açlıqnı tutmağa başladı, dedi Gromadske radio efirinde advokat Emil Kurbedinov. Siyasiy mabüs Rusiye Yuqarı mahkemesiniñ qanunsız qararına narazılığını bildire, qararğa binaen, apis müddeti daa üç yılğa arttırılıp, on beş yılnı teşkil etti. Hatırlatam, qırımlı Zeytullayevni 2015 senesi işğal etilgen Aqyarda tutıp aldılar. Terrorizmde qabaatlana. Bu sene aprel ayında Rusiye arbiy mahkemesi onı 12 yıllıq apis cezasına maküm etken edi. Yaqalav, tintüv, siyasiy taqip ve söz serbestliginiñ bozuluvı. Qırım uquq qoruyıcı gruppası Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadada insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında yañı esabatnı azırladı. Vesiqanı gruppanıñ Facebook saifesinde aşkâr ettiler. Bu sene mayıs ayında toplanılğan malümatlarnıñ esasında tizilgen esabatta fevral 26-sı Hizb ut-Tahrir ukrain diversantları dep adlandırğanlarnıñ işlerinde, em de Vladimir Baluh, Nikolay Semena, İlmi Umerovnıñ mahkemelerinde olğan siyasiy taqiplerge diqqat eteler. Ayrıca şunı qayd eteler ki, mayısta işğalden soñ birinci sefer işğalciler qırımlılarnı yarımada tışında Rusiye ordusında hızmet etmege mecbur etken edi. Qırımda Rusiye nizam qoruyıcıları 16 yaşında gençniñ öldürüvinde şeklengen şahısnı azat etti. Cenkâverlerniñ menfaatını qoruğan Kerç batalyonınıñ komandanı Vadim Pogodinni, onı Kramatorsk sakini Stepan Çubenkonıñ öldürüvinde şekleyler. İyünniñ yigirmisinde Pogodinni Ukrainanıñ İnterpolğa bergen soratuvı boyunca işğal etilgen yarımadada yaqaladılar. Ukraina Baş prokuraturası onı Kiyevge teslim etmege talap ete. Öldürüvden ğayrı, onı ukrain reinelerini azap etkeninde qabaatlaylar. Prokuratura Menlik inqilâbı vaqtında esirlikte tutulğanlarnı qıdıra. Olar uquq qoruyıcı organlarğa arizalarnı bermeli. Bunıñ sayesinde taqiqat areketlerine başlamağa, em de tituşki ve nizam qoruyıcıları arasında bağnıñ olmasını tasdıqlamağa mümkün olur. Bunı prokuror Aleksandr Donskoy Aleksandr Volkovnıñ işi boyunca keçirilgen mahkeme toplaşuvında bildirdi. Onı halq deputatı İgor Lutsenkonı esirde tutqanında ve faali Yuriy Verbitskiyniñ öldürüvinde qabaatlaylar. Mahkeme Volkovnı 60 künge apiske aldı. Pey bermek imkâniyeti yoq. Baş prokuraturada denilgeni kibi, şeklengen şahısnıñ qabaatını ve onıñ uquqiy nizamnı qorçalav organlarınıñ sabıq reberlerinen munasebetini tasdıqlağan delilleri bar. Cinaiy iş boyunca daa on insan keçe, amma çoqusı gizlene. Bu sene 156 ukrainalı insan satuvı qurbanları oldı. Bunı Milliy politsiya matbuat hızmetinde bildireler. Çoqusı qadınlardır, em de 12 bala. Nizam qoruyıcılar bu cinayetlerge alâqası olğanlarnıñ şahıslarını belgiledi. Politsiyada denilgeni kibi, insanlarnı qulluqqa mecbur eteler. Çalışmağa imkânı olğan erkekler de telüke altındadır. Daimiy yaşav yeri olmağan ve fuqare vatandaşlar da. 2013 senesi BMT Baş Assambleyası iyülniñ 30-ını insan satuvına Bütündünya qarşılıq künü olaraq ilân etti. Ukrainalı 17 yıl devamında qulluqnı yaşap, evine qaytacaq. Milliy politsiyanıñ malümatına köre, 91 senesinden başlap Ukraina vatandaşı daimiy sürette mevsim qazançı içün Azerbaycanğa bara edi. Amma soñki sefer adam onı qulluqqa mecbur etken şorbacınıñ qoluna tüşti. O vaqıttan erkekni bir qaç kere satqan ediler. 13 yıldan soñ vatanında resmiy şekilde belgisiz ğayıp olğanlarnıñ sırasına kirsetildi. Bıltır aprel ayında Bakuda politsiyanıñ mahsus ameliyatı neticesinde onı azat ettiler. Ukrainalı reabilitatsiyadan keçti. Uzun vaqıt devamında ne laf etip, ne aqiqatnı menimsep ola edi. Şimdi diplomatlar onıñ vatanına qaytması içün zaruriy tedbirlerni köre. Tayvan cumaertesinden bazar kününe keçer gecesi adağa tüşken tayfunnıñ aqibetlerinen küreşe. Tsiklon qıta yalısına keçti, süratı saatte. 180 kilometrni teşkil ete, ev ve soqaqlarnıñ çoqusı suvğa batqan. Şeerler vaqtınca ışıqsız qalğan, küçlü yel sebebinden elektrik berecikleriniñ direkleri yıqtırıldı. Evel Tayvan akimiyeti universitet derslerini lâğu etken edi. Telükege oğray bilecek yerlerniñ sakinleri tahliye etildi. Bu sene adada olğan ilk tayfundır. Avropanıñ büyük şirketinde yanğın. Bazar künü aqşamı Rotterdamdaki yermaynıñ qaytav işlevi zavodında yüksek voltlı stantsiya yanıp tutaştı. Neticede kompleksniñ bütün territoriyası elektriksiz qaldı. Qaza yerine yanğın hızmetiniñ ve politsiya hadimleri keldi. Sabağace ateşni söndürip oldılar. Qurbanlar ve zararlı maddelerniñ çıqması aqqında malümat berilmey. Şaatlarnıñ aytqanına köre, ateş şeerniñ bütün qısımlarından körüne edi. Bu zavod dünyada eñ büyük zavodlardan biri ola, er kün yermaynıñ aman-aman 400 biñ barrelni qayta işlep çıqara. Onuncı altın medal, ukrain boksçuları içün elverişli bazar künü. Bütün dünya oyunları 2017 yarışında İgor Lübçenko Ukrainağa daa bir yüksek mukâfatnı ketirdi, 65 buçuq kilo yükünde tay boksı boyunca çempion oldı. Ukrainalı İrandan kelgen raqibine iç bir fırsat qaldırmadı. Bundan evel ğalebeni odessalı Sergey Kulâba elde etken edi, 67 kilo yükünde, ve 91 kiloda Oleg Primaçöv. Umumen, Ukraina bütün dünya oyunlarda on altın, yedi kümüş ve sekiz tunç medalni qazandı ve şimdi cedvelde beşinci yerni ala. Premyerağa bir ay. Ukrain prokatına Çervonıy filmniñ ekinci resmiy treyleri çıqtı. Andrey Kokütahnıñ romanı boyunca rejissör Zaza Buadzeniñ dramasıdır. Tarihiy vaqialar esasında çıqarılğan. Vaqiaları 1947 senesi olıp keçe. Gulag lagerine eki ukrainalı tüşe, Danilo Çervonıy ve Viktor Gurov. Taqdirleri başqa-başqadır. Biri ğarbiy Ukrainadan UPA askeri, ekinci, Donbasstan sovet uçucısıdır. Amma olarnı tek umumiy belâ degil de, tuvğan memleketi Ukraina birleştire. Filmni Ukraina devlet kinosınıñ maliyeviy desteginen çıqardılar. Keñ prokatqa ise Ukraina Mustaqillik künü avgustnıñ yigirmi dörtünde çıqacaq. Hususiy ihtiyacı olğan balalar içün fud devaları Kiyev restoranında autizm ile balaçıqlarnı haçapuri pişirmege ögrettiler. Aşçılıq içtimaiy meselelerni nasıl etip yeñmege ögrete ve yağmur balalarnı da nasıl oyunlar ile tedaviyleyler bizim levhamızda. Hamır, qaşqaval ve yımırta. Öglük ve aşçılar qalpaqlarını taqqan onlarca balaçıq oqlavlarnı alıp, lezzetli qayçıqlarnı yapa. Altı yaşında Yana acar haçapurisi nasıl pişirgenini añlata. Soñra hamır açıla, büyük olmalı. Soñ qaşqaval qoyula, soñra ise çetleri büküle. Böyle faallik balalar içün tek eglence degil de, bir-birinen subetleşmek imkânıdır. Yana içün aşnıñ özü pişirgeni ve tadına baqqanı pek müimdir, çünki autizm sindromı ile balaçıqlarğa adet üzre öz aş alışıqlıqlarını deñiştirmege pek qıyın. Mı s obşçego stola ne kuşaem. Bala bağçasında umumiy sofrandan bir şey aşamaymız, bir şey. Yana bir çoq Erzaqnı aşamay. Şunıñ içün onıñ ile birlikte bir şey pişirsek, tadına baqmağa istey kemirdi. Azaqtan artıq qorqmayıp, tatıp baqar, belki, dep ümüt etem, ögge adım atar ve qorqusı yoq olur. Bu balalar ve ana-babalarnı endi bir qaç sene devamında toplana. Çünki yağmur balaları içün içtimaiy faallik pek müimdir. Bu sene yanvar ayından olar içün Kids Autism Games leyhası çalışıp başladı. Balaçıqlar sport ile oğraşa ve yarışlarda iştirak ete. Atta bala marafonını çapa bileler. Oni treniruются. İdman ete ve Kiyev marafonlarına qoşulalar. Bala mesafelerinden keçeler. Birinci sefer qıyın edi. Çoq insan, zor. Amma üçünci marafonını çapqanda üstlerine Holi boyalarını töktürdiler. Acayip bir şey edi. Boyalanırlar dep inanmay edim, amma yaptılar. Meydanda er kesnen birlikte oynadılar. Yani olar endi marafonda, adamlar sürüsinde özlerini yahşı, emin is ete. Haçapuri pişkende balalar öz ellerinen yapqan aşnıñ tadını baqıp, ana-babalarını sıyladı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. Özüñizni qorçalıñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!